No na, hnub no zos Mes Koom Me, ob niag no hu khuj na, ob niag no tam sim no hu khuj lawm, niag uas nyob rau sab tom no uas nim no kuv tsom li no mus nyob rau sab laug no yog Mes Koom Loj, niag ntawm no yog Mes Koom U Peej na yog mas. Hnub no peb cam lub 12 hlis ntuj uas Thaib vas thij 22 mas yuav mus nraus rau hnub uas lub 1 hlis ntuj vas thij 23 sub no. Tag nrho peb ib tsoom phooj ywg tag nrho nyob qab ntuj no los tsis hais hauv teb chaws Thaib hauv no, mas ntawm U Peej thiab Mes Koom Me thiab Mes Koom Loj hnub no nyuj tuaj coob kawg nkaus lawm mas peb yuav cam mas yuav mus nraus rau lub 1 hlis ntuj vas thij 23 sub no mas. Kwv tij neej tsa nyob qhov twg kuj xij peem tag nrho hauv teb chaws Thaib los tsis hais lwm qhov los tsis hais, yog nej pom lawm peb cov clip video no lawm mas nej yuav tsum tuaj saib. Peb tsis khaws nyiaj na, peb cia li xov lub loog coj los tso ua kev lom zem rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj saib xwb mas saib dawb xwb na. Laib ib khuj no lawm, ib ntsis yog laib cov khuj tom ntej los kuv mam li tsom ib khuj ib me ntsis rau nej sawv daws tau saib no. Ntawm no ces yog sab saum no lub loog nyob rau hauv qhov qes hauv lawm, ib pliag kuv yuav mus thaim lub loog rau peb sawv daws ib tsoom phooj ywg tau saib ua ke no na. Ob niag nyuj no ces ib niag yog, niag ntawm no yog uas U Peej, niag sab nrad yog uas Mes Koom Loj na. Tham li no rau peb tsoom phooj ywg sawv daws. Sam sim sau ntawv na, khuj no, tus no Mes Koom Loj, tus dawb sab pem no yog uas Tom Xum na, Tom Xum uas Om Phas Yub uas U Piaj tod na. Cov kwv tij no li, cov kwv tij no lawv li, tus no yog uas yawm tsho daj nram no li, yuav nraus rau lub 130 uas yuav txog tom ntej no, hnub no vas thij 22, yuav mus nraus rau lub 1 hlis ntuj vas thij 23 sub no. Tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib, thaim ib khuj ib khuj zuj zus, khuj no khuj laib lawm hab. Ob nam no na, nam no Mes Koom Loj, nam daj lawm no U Peej, hu khuj lawm. Yuav nraus li uas peb pas tab tau piav los lawm lawm, yuav nraus lub 1 hlis ntuj vas thij 23 sub lawm. Ob nam no hu khuj lawm hab, muab thaim no tsoom phooj ywg sawv daws tau saib. Saib lub loog yog lub no lawm. Lub loog ces nyuj coob tshaj plaws, peb sab sim cam, peb yuav cam kom laib li 10 khuj tawm ntawd los kuj laib na. Muab tsom li no rau peb sawv daws tau saib tias peb yuav cam kom ib chim kom laib ntau tso. Hnub no mas peb nyuag los ywj yuav cam mus li lawm. Ib tsoom phooj ywg nyob hauv qab ntuj no hauv teb chaws Thaib no, ntawm no yog lub zos Mes Koom Me lawm. Sam sim uas ua mov tuaj rau cov kwv tij neej tsa uas hnub no sawv daws tuaj cam nyuj na yom, ces hnub no sawv daws phuj yaim hab phuj choj hab covอบต lawv ua zaub ua mov ces tab tom uas muab cais rau cov kwv tij neej tsa uas tuaj ob peb lub zos sawv daws tuaj nyob qhov twg los sawv daws tuaj koom cam nyuj sib nraus rau kev lom zem 30 ces peb kuj thaim qhov no ces ib chim sawv daws noj txhij noj txhua ces peb mam rov qab cam mus na yom. Coob tshaj plaws qhov no rau tid huv si li na. Ces peb ib tsoom phooj ywg tag nrho na yom, hnub no peb tuaj cam nyuj rau tom Mes Koom Me ces thaj tsam no peb kuj los noj su lawm zaws, phuj yaim phuj choj qhov tos lawv kuj npaj zaub mov coj los cais rau nram li pas tab kuv thaim rau peb sawv daws tau saib nrad. Ces peb cov uas no ces kuj yog cais tag ces peb kuj nrog cov phuj yaim phuj choj los noj rau ntawm uas tub yeej tsev ntawm no na. Peb los noj rau ntawm uas qhov chaw uas lawv ua zaub ua mov ntawm no. Ces peb noj mov thiab noj kev tiam peb yeej tsev tag ces peb rov qab mus cam nyuj rau nram uas lub xa nas rau nram qab zog nrad na yom. Peb sawv daws sib ntsib no peb sawv daws noj mov na tsoom FC phooj ywg sawv daws na yom. Nyob zoo sawv daws. Niag no, niag no yog nyuj tom uas U Peej cov kwv tij tod li, mas nraus uas Lis Koo li hauv Mes Koom Me no tab sis mas Lis Koo muab Lis Koo nam cab lawm tsis laib thaim Lis Koo nam, yog nam dawb li no hab tab sis ne nam kub hua vab zoo tsis tshua cuag nam no, hum khuj no hab uas tsis laib thaim yawg tus. Ces muab tham li no rau ib co phooj ywg tias khuj no kuj yog ib khuj uas hais hum lawm hab. Ob nam no, nam no Mes Koom Me, nam sab tom no uas kuj sam sim yuav coj los tsom no kuj Mes Koom Me, kub zoo tshaj plaws. Ob niag no nyuj muaj koob nrov npe los lawm uas yog tsis tau nraus dua hliav kub lawm, tab sis noob nyuj uas nrov nrov los lawm xwb na. Niag cov taws uas me nyuam mas yog cov me nyuam nyuj nrov nrov los lawm xwb mas sawv daws cov phooj ywg uas nyob uas cov Vam Tam no na yog, sawv daws yuav xaiv nyuj sib nraus rau, coj mus nraus rau cov xa nam uas lawv twv nyiaj mas tuaj saib rau lub zos Me Koom Me rau lub ib hlis ntuj Thaib uas hnub vas thib 23 los yog ua li cas sub no. Tham li no rau sawv daws mas khuj no kuj hum lawm hab na. Khuj no yog Cauj Phaj hab Cauj Phaj sib ua ke na. Tham li no rau sawv daws tau saib na. Ob niag no mas qhov tsis nraus mas tsis hais li na, nyob ua ke ib zog na, nyuj txum tim ib yam na. Ob nam no, ob nam no ces neeg twb mus tsev tag ces hais hum khuj. Nam dawb no Me Koom Loj, nam txheeb no yog cov kwv tij Ix Xas Las Tom Xum. Hais hum khuj rau thaum neeg mus tsev zom zaws lawm. Ob nam no thab sab saum no cab tuaj txog ntua hum kiag khuj. Ob nam no ib tog nraus li cas kuj xij nraus kev lom zem. Laib khuj no, tus no ib tug kas mas kas tab tom sau, nam dub puag tom no deb deb. Nam deb deb tom no muab rub los kom ze zog. Nam no, nam no hab ces laib hnub no peb tsam laib yim khuj lawm. 10 tawm khuj xwb mas tej zaum tom ntej no peb nrhiav mas tseem yuav laib. Lawv mus tsev zom zaws ces lawv tseem muab cov me nyuam ntsuag nyuj no coj los plaj kom uas lub xa nam no qhib sim kom nraus no na. Ces tam sim no lawv tso ib khuj cuab nto lawm hab, tab sis mas lawv muab coj los plaj kom lub loog no qhib sim kom nraus, kom uas lwm hnub thiaj li tso thiaj li nraus no na. Ces sawv daws tau saib kuv muab thaij me ntsis li no, sam sim qhwv ib khuj haj tseem yuav plaj ntxiv thiab ces kuv kuj thaij tsom me ntsis li no rau peb sawv daws tau saib tias lawv nraus ob khuj no peb cov peb lawv qab, ces peb tau saib ua ke tias lawv mus tsev zom zaws tag lawm ces peb cam lawv qab ces peb kuj thaij tau ob khuj lawv qab uas lawv muab coj los tso qhib sim lub tshav na. Lub tshav no yog lub ntawm Me Koom Me os tsoom phooj ywg. Tsam no lawv ho plaj dua, lawv tsis kam plaj hauv loog, lawv ho plaj saum no. Lawv plaj saum uas xa nam lawm xwb, lawv ho tsis tso hauv loog lawm khuj no. Ces tsam ib hnub tav no ces lawv tso ib khuj hauv loog ib khuj saum no. Ib tug tus dub yog Me Koom Loj, tus daj duav dawb ntawd yog uas Me Koom Me lawm. Ces lawv muaj txiav txim siab muab khuj no coj los nraus ces hauv lub loog me ntsis zoo zoo ces lawv tsis tso, lawv mus tso rau saum no lawm. Kuj nraus laib mooj kawg li hab os. Muab thaij me ntsis li no rau peb tsoom phooj ywg hais tias sawv daws yuav tuaj ntsib cov nyuj no rau lub ib hlis ntuj vas thib 23 los yog li cas no mas kuj fam li no tag nrho rau tsoom phooj ywg hais tias khem uas tas npoo Mus Kaus nphawv Ooj Pham no ces yuav noj tsiab peb caug rau lub no ib hlis ntuj no tom ntej no na. Zoo saib kawg hab os. Thaij me ntsis li no xwb as, tso si kom peb sawv daws tau pom xwb na.